Haleluya. Inkosi yoxolo ibe nathi, haleluya. Ndibulise uba uSolomzi ngelenkosi igama. Haleluya. Ukhona kona apha endlini. Ndingambulisi kanti ungqengqile le. Inkosi yoxolo mayibe nathi, haleluya. Ndibulise amagosa wenkonzo, abaququzeleli ngelinkosi igama. Inkosi yoxolo mayibe nathi. Abaphathi benkonzo, haleluya. Amagosa ngabaphathi benkonzo. Nangoku silapha nje sidlile ngaba baququzeli benkonzo. Inkosi yoxolo mayibe nathi. Saphinda futhi seva ngabo kuba sekulungile apha eholweni. Inkosi yoxolo mayibe nathi, haleluya. Uye wava makadunyiswe, haleluya. Ibulisa abashumayeli bendaba ezilungile ngenkosi igama, abazalwane ngegama lenkosi, haleluya. Mandibulise umama wethu umongameli igama lenkosi, omama befundisikazi ngelenkosi igama. Ndibulise omama bavangelikazi ngegama lenkosi. Ndibulise abakhokhelikazi benkonzo ngelenkosi igama. Ndibabulise abalungiselekazi ngegama lenkosi. Ndibulise omama abakhulu, omama abadala benkonzo ngegama lenkosi. Inkosi yoxolo mayibe nathi, haleluya. Ndibulise odade ngelenkosi igama, haleluya. Ndibulise ikwayari ngegama lenkosi. Inkosi yoxolo mayibe nathi. Ndibulise bonke omama endibabona bepha emva ngegama lenkosi, haleluya. Ndibulise bonke insizwa ezipha emva ngegama lenkosi. Inkosi yoxolo mayibe nathi, haleluya. Ndibulise wonke umuntu ongabe ukhona ngelenkosi igama, haleluya. Awu, ndibulise abazali bam. Ewe, abazali bam abantu bezojika apha beduda kakhulu ngegama lenkosi. Inkosi yoxolo mayibe nathi. Babalekile abazalwane, benza beshushu. Inkosi yoxolo mayibe nathi, haleluya. UYehova makadunyiswe. Silapha enkonzweni ngoku, ide yafika Pasika, sisepasikeni ngoku. Inkosi yoxolo mayibe nathi. UYehova makadunyiswe. Sisepasikeni ngoku, yiyo le ipasika ka-2026. Inkosi yoxolo mayibe nathi. Njengoba seketshilo utata umfundisi wathi ziziqayelo zayo ke ngoku ezi, haleluya. Sawuze siyohlukana nayo ngecawe ekuseni. Inkosi yoxolo mayibe nathi, haleluya. Ezindlini anti kutshixiwe, kuzamile uba kukhuseleke. Inkosi yoxolo mayibe nathi, haleluya. UYehova makadunyise, amen. Ndiyabulela. Inkosi yoxolo mayibe nathi. UYehova makadunyise, haleluya. Hayi ke, sisenkonzweni makholwa, inkonzo iyaqhubeka, inkonzo ayimanga, inkonzo ibheka phambili, haleluya. Inkosi yoxolo mayibe nathi makholwa amahle. Ngomso sawuba semthandazweni siyinkonzo. Inkosi yoxolo mayibe nathi, haleluya. Sawuba semthandazweni siyinkonzo ngomso. Inkosi yoxolo mayisithande, haleluya. Ewe, sawuthi ke ngoku phaa emalanga phaa kube khona ke ngoku sisehla. Inkosi yoxolo mayibe nathi. UYehova makadunyiswe, haleluya. Ewe, thina sibhekisa kuwe, kuwe Somandla. Thina sibhekisa kuwe. Bhekisa kuwe, kuwe Somandla. Bhekisa kuwe. Inkosi yoxolo mayibe nathi. Andithi inqwele bezisendleleni zifike zonke. Siyabulela inkosi yoxolo mayibe nathi. Uye wavama kadunyiswe haleluya. Siyabulela xa zithe zafika zonke. Haleluya. Inkosi yoxolo mayibe nathi. Uye wavama kadunyiswe haleluya. Ewe nditsalisa ingoma nje ndisasiqoqa uba masibe lapha sonke. Inkosi yoxolo mayibe nathi. Ingoma iyaniqokelela ubuphaphandle ibukhuphe. Inkosi yoxolo mayibe nathi. Haleluya. Ngoba kaloku inhliziyo yayenza into yoba ishiyekele phaphandle pha. Wena ube ulapha enkonzweni ngaphakathi endlini. Inkosi yoxolo mayibe nathi. Haleluya. Hayi makhona amahle sike enkonzweni. Inkonzo iyaqhuba, inkonzo ayimanga. Haleluya. Inkosi yoxolo mayibe nathi. Ewe oba abavangeli ngabo abazawubeka ilizwi baqhube apha le nkonzo. Inkosi yoxolo mayibe nathi. uYehova makadunyiswe. Haleluya. Ewe bawubonana bona uba bamisana njani. Izawuba phantsi kwabo namhlanje ngegama lenkosi. Amen.